Anyang laki din! Anyang laki din! Dulpaw, agriingkan. Aldawan, Dulpaw. Ay, bumangon ka dita, antayin ka sumakdaw. Kahit ko pa iti maturog. Di ka pala bumangon. Dakay mong tagsak doa. Sak mantibaw nyo na bigbigat. Ay, pasensyakan Marites tasaan na kayat ni Dulpo ti bumangon. Marites ko nam. Ayan ni Marites nanang. Ay, kunkunak laang tapno bumangon ka. Ha? Kita ano anya ti orasan, oh. Ni nanang met. Kunak nupod nung adan ni Marites. Nah, sapay agulis ka ba nan? Maturog ka ba nan? Kat imal aldawanan? Anay ko. Ay, Kantil kayo man nanang. ingka sumakdown. Ha, padasam ti maturog ta makaraman ka kanyak. Nagrigat ba't abumbangin da ito'y gripo na ya. Sapay nagpudot. Kastaune alingit kon. Ay, nagbasit ti rumor adanom. Ari Dulpaw. Sa dino ti papanam pare. Agbirbiro ka nga rin di ti kadwak ngagsat. Ha? Apay ngagbiro ka bilangay. Siya ko na. Adan sa matararamidam. Awan. Sa dino ti pagsatan ta. Kati jay sigod Ijay kantina ni Marites. Ha? Ay, katuwa na. Makitak manan ni lab ko Marites. Baring ano song batan na kanita agundaway pare. Nagmayat ngayon no kasta. E di kalay sa madagosan na. Una, ibaga kininanang. Apartyan nan tay may sa atakong na. I love you, Marites. Nabartag ka manan, Dulpo? Sa mula ang mat maibaga ti riknam na mabartag ka? Uy, saan mata? Talagang ay ayatan ka. Di mo man igmanta imak. Makita na ka ni tatang ko. Basi-basan na ka iti binalsig. Sige ka. Uy, pare. Relax ka ngamin. Agtugaw ka lang, dito'y pag-ininuman ta. Love ko ngamin ni Marites. Wan, love mo lang. Nga magtugaw ka. Ado pa'y tiara nga inuman ta. Marites, ada ka di matlang namnamakan ka? Dulpo, ibagakon kan ka, adyak kaya ti makiasawa iti mamartag. Anya? Pare, napahayak sa amatan. Saan mati kunak? Marites, saan nakmat amamartag? Inawis naklang dahito yung kumparik nga ginom kami. Anya, saan ka mamartag? Inal daw to pa makitkita ka na bartag. Sige, agbayad kayo kit din. Adda pagbayad mo, pare? Awan, sakti nangawis kan ka. Isu sakti agbayad. Mala, Marites, ibagam no manuti bayadak. Marites, pasensya ka na. Nakatulog matantoy kumpare ka na Dulpo dito'y lamisan dito'y tersinam. Nagbita mabarbartag day tagayim mo. Apay si ka. Saan ka matunay na bartag? Basit nga mintininom ko. Kaya't ko lang tiagis tambay dito'y. Marites, mabalin ka dito agaram gan ka? Agaram ka kanya? Nabayagan nga gayatakan ka. Nimot nga min Dulpo ti mangibagbagay ti ayat na. Apay nga min ati ka agaram. Kaya't mo sawan. No agaramak, ada namnamak. Medyo. Sige, Marites. Agaramakin ka. Agpasyarak to di balayon ton rabi, ha? Sing. Ay, sus, nabartag at talaga day tagayim mo. Ay, saan samot din ang makaawid? Ay. Iawid ko man layangan. Uy, pare Dulpo, agawid tan. Nagaramak pa ko ma.
Marites, I love you. Ipaidaman lang nga di ta papag. Nagdagsan ni Dulpo, nana. I love you, Marites. Ay sos, sa dino ayatin na ginuman nyo manan. Ijay, kantina ni Marites, nana. Agyaman akan kawan, tayin tulod mo dito'y balay. Kasano, dahito'y nga anak ko, inal daw matan ang mabartag. Marites a Marites. Kaya't nga taaya ni Marites, kat di pa'y agdigdigos dahito'y at tao. Agar-aramid kayon samot iti damara. Ay, wain, Maray. Apay, adag kasar nga anak mo aya, paray. Ni Marites. Makiasawan. Ha? Makiasawan ti buridet mo? Sino ti mga asawa kenkwana? Ni Ray. Ni Ray? Di barkada ni Dulpo? Isumad ti kayat na. Ay nasayahat mo no agasawan ni Marites. Tanay, adan samot idadnan. Isumad ti ibagbagakin kwa na, Maray. Sapay ko ma. Tamadaan da iti uray dua nga anak kini Ray. Ay, Dulpo, anya day tararamidam. Pukpukpo ka mo day tagripawn. Simsimbag nga road, tapno umado ti rumaradan. Itaban pa asan ka anapan nagbartag? Awan barkada man nangawis kan ka? Anda ka no aramidan ni pare, Ray. Kan may isa, agbalbaliw akong nanang. Isardeng kon ti aginom. Agtrabaho akon, tapno kayatnak ni Marites. Madama nga agar-arami da iti damara di tabalay da Marites. Apay, di mo nadamdamag da ita? Ti anya nanang? Agkasar ni Marites. Anya? Oy, didak man angawan iti kasta nanang. Ay, makapakigtot mo detang imbagayo. Ay, di kagladingit anak kaw. Ni kanugayam Ray abarkadam ti mga sawa kenkwana. Anya? Ay, salpag da jari. Di namat imbagbaga kanyak. Awis-awisan na kamapan aginom iti istor ni Marites. Tagayam. Ay, ala sumardeng kan. Abay nga Ay, di mo bagay ti agsangit. Malakyan ka. Abay, binagayan na yati agsangit. Nasakit tinagam ko nanang. Nabayag nga inayat ko ni Marites. Nalaki din. Ituloy mo na tarimaan ng day tagripaw. Perjek tupay. Ay saan mo nga iramraman day tagripaw? Iti sakit tinakam mo. Marites saya. Marites love ko. Ay, kasano ko mga minakayat na ka ni Marites ka mamartag ka man. Ala, buyandak ngagsala. Nay, nagturuidan da ito Adolfo ngagsalay diteng at salunan. Kasta uni ako lang tin ni Dulpo. Oh, kitaan nyo. Kasla agkisyo ngagsalsala. Ray, ingka anawaan ni Dulpo. Imbagan ka tagayam na ka. Barang denggan na ka. Kat saan nga agwala. Na, kitaan nyo ha. Inuwi-dawit nanti panagsala na. Ison ti center of attraction. Ay, mangibabaeng. Ayan ngayon ni Dulpo.
Imbati ka dyan likod, nakaturog. Anya? Ay kaasimat. Kaya't naktumat nga minadanugan, idinalisyak, dayjay, nakusbo iti kapitakan. Baya mi jay, agawid to inton mausawan. Hindi ka man sumanangit dita si Kadulpaw. Nasakit nga rin tinakam ko, nanang. Nasawa da ni Marites sa lab ko. Kat tinasakit. Diyan pa mat kumparik tinangasawa kin ko, ana. Nagado dita babae. Isula ang ayat isang sangitan mo. Awan mo makita ka sa bali ang babae. Aw. Ikan ka iti kwartam. Daytay, Anwak na ita 5 piso. Inka ag video kay ijayan ni Ribeng. Saan ka day anausam ka nga kanta-kanta? Katuan mait. Natawid mo dyan na pintas a boses day di tatang mo. Kat, apay nga ron nga ibaon da kay bidyok yan, day abalkat. Day, balkat kon kunam. Katado ti kwarta ni Ribeng. Ay, diyak kayat day abalkat. Naglukmag lang arudan, bakbakatan pa'y. Nasurok asing kwintanan, nagminupusan na. Alam mo na ito 5 pesos tayong kagkanta. Pigsaam, tapno manggagaw, No, di pinilit ni nanang nga umayag kanta. Sa anak ko mga umay dito'y ayan ni Balkat. Nimat mangkan atatang ni Marites day nakatugaw. Kat adda katibtibol na. Loko day di alakay. Sabagay, balo. Nagubing di katibtibol na. Dolpo, ayat ko. Ay salbag, nakita na ko ni Balkat. Umayak lang agkanta. Si Kamot, apay nga umay ka lang agkantangay, kat adda ak matamaan ni Jer ditoy. Ha? Ay, di nakman sagid-sagidan. Tani, anda allergic ko. Umay ka kit dito agtugaw ka ijayan ti VIP. Agkanta ka ijay, agingga akay kayat mo. Libre Wala? Kayat mo ti beer. Hoy, Dulpaw, Apay nga da ka dito, tata. di mo ibagbagay ti sa bali ang nakita na dito Uray kinire, agayim mo, di mo ibagbaga. Gayam ko ya day dyan. Kat no inagaw na ni Marites alab ko. Umay ka, ilibre ka iti may sa botilya aber. Basta agulimak ka. Uray sandak nga libre. Libre ak dito yung aginom. Libre ka dito. Taapay. Kat no patay na patay kanyak di aking kuko iti dito ya bidyok yan. Hoy, di ka man. Uy, tata, di mo nakita ya. Asinabat na kitay. Ay nagmayatin no kasta. Uray gaya mamartag ka kat adalat ta gusto ken ka babae. Ngamjak kayat ni Ribeng, tata. Apay adi mo kayat kat nagbaknang. Naglukmag. Nagadua layer ti bilbil na. Double chin pay. Kita man ti pandagnana. Agpakkapakkang pa yan. Gapo iti kinalukmag na. Alam kit di day ta mikropono. Tasikan ti sumarunong nga kanta. Ayaw na niya. Agkanta man. Tapno maikat ti sakit tinagam ko. Anya ngay ti kantaam. Di jay tukso. Layuan mo ako. Apay mo't aday ta. Isagot ko kini Ribing abalkat. Bala, agkanta ka nga ruday. Ag-close kami, tata. When nga raw, da kami langan kinidulpo tinabat-bat Problema kita no, kasano maihawid ko ni Dulpo. Sapay, medyo nabarte kakmitain. Katibati yun Siya kung ti makaamo kan kwa na. Ay, mabalin nga ibatek. Wan, ang gawid ka yun. Mano nga di bayadak. Ay, bayan nyo mo ton. Ay, kasjay. Ay, thank you, Aribeng.
Yak amo no pangalan ni Dolpo iti pagbayad na iti ininom na. Sapay may saki sabir. Saan kon apabayadan? Ha? Itamang bayad din nakarining ni Nanang abigbigat. Ni, abe nagsip nga iti dito'y asilid. Kutsyon mat dito'y nagturugak. Nadagur urok akaaway ko. Sapay nagpigsa. Sino nga tada ito'y? Pinandagan na kitisa ka na. Naglukmag matanti. Saka na tiima na nga impandag na kanya. Dolpo, Ay, sus! ayat ko. Kanibus anak san. Oo, di ka bumangon. O may kapayata maturog ta. Apay nagkay data. Anya tinapasamak. Apay, di mo malagip. Nga di nabartag ka itirabi Kat pinilit na ngayon sarak dito'y silen. Kat... Ay! Awan malagip ko akasta. Ayan tiri daw. Agawid akon. Nanang! Tulungan nak! Kayat mo asawan, di na kayat nga itong pal? Anya nga itong palasasawamat. Sana mabalin. Ammom ti dosa dagiti ripe sa kasken ka? Bitay. Apay nga saan kamutin ang nagawid idirabi anak kaw? Nanang, naisagmaka kon. Anya? Mga sawa ako, Nanang. Oy, agad ano kandulpaw. Napan ka lang nag-video kay idirabi ita mga sawa kan? Nanang, umay ka no dagiti naganak ni Balkat intun madamdama dito'y balay. Dumanon da ka nun, Nanang. Anya lakit day? Iso dati umole abinabaian? Ay, nagtaragi kakit din ay anak kaw. Ay, Nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw. Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Ay na! Rabiin ngam awan pay lang ti amam anak ko. Wanyarod, Nanang. Ay na! Sumangpet la dayay. Talaga ang madurab ko ti subsob na. Ha? Naguyong kay mutat, Nanang. Asino ti saan ang makapungtot iti kasjay nga ugali ti amam? Awan pay met ti aldaw asaan ang marabyan nga agawid. Ti awanan bain a talaga, ha? Ala, huston, Nanang. Sumangpot mo't dayjay madamdama. Urayan tayo laeng ka de. Amangan no adala dim magasan na. Dim magasan nga bagbagamag. May sakamag. Anya? Ad-adamanin ang makapungtot kayo, Nanang. Panawan kay man laangan. Papanam ngay pare. Santay pa na ibos dyan arak ngayon inuman tayo. Pasensya kan, pare ha. Sa nabalitan, nakita gaya ka na kayo. Jack mabalinti marabyan kahit. Ha? Amumatay. Nakawi-uyong ni baka ka. Advance una di pa nagpampanuno na kinuha. Tungkal marabyanak. Ibagana nga adda ka no babae. Ay, anya laki din ti asawam. Kunak laki din nun ikat nanday dyan nga ugali na pare. Ay. Saan pare? Kimaro pa kay di ita na?
Hala, ingka nga ron bare. Narigat mo, no marabyan kang agpaiso. Ang mga no isula ang tiga po, ti pagapaan niyaw. Apaw! Nagsayaatan, tanasurutan pa'y tidalan anagawid si Katuryong. Ha? Agasam dat, nakainom ka anagawid iti kalman. Sa ita, nakainom ka manan, inton bigat, uminom ka manan. Unay kan bakit? Saan ka kumamot akasta Sanak mo't nagbartak iti kasta unay. Ginapudno na ado ti arak nga impasangon di busme itanalpas ti trabaho. Ngam hindi na ibusme di may sa abutay, nagawid ako na. Anya, Ngamin, jak kayat nga agungot ka manan. ha, salbag ka talaga. Siguraduam lang adagiti katrabahuam ti kainumam, ha? Anya? Ne, anya man ti bagbagamon. Maamwak lang nga da babae inuman niyaw. Ha, ikali biyag ko naktumag, mawatam! Oy, aldawan, apay asaan ka pay lang abumangon si Katuryong? Bangon! Unay kan bakit? Ay, nagsaba pa ilang, maririingin na kaon. Ay, katamangan no agur-urayan ti babaim. Narigat mat no isutip agur-urayam. Anya? Ala, bumangon kan. Uray saan kan amamigat. Rumwar kan, tajay latan babaim ti pamigat mo. Ay, unay kan. Nalabos mo day ta pa nagsasaom kanya kon. Oh, di ka man nagpamarang awan aramid mo si Katuryong. Ang mga numadurab ka bigbigat. Ala, bumangon ka, tarumwar kan. Anya? Ay, pasensya kay kuman, Uncle. Dito ya kon nga umay makikape. Ay, awan na nyaman na, kaanakan. Apay, nagapa kayo ka di man na, nga gasawa. Ku Uncle, saan mait? Awan mo ti madingar aramidag. Nilabakat ko ti kanayon na mga apa kanyak. Anya? Kanayon nga atapon na nga da babae. Ay, kunak man nun na ikat nanday nga ugali na. Saan pa Uncle? Kimarukot itan Oo, nayon dayay nga asya. Sana nasayaat dayay nga aramidin na. Awan ti nasayaat nga ipaay ti panagat atap iti asawa. Nang rona na wang magkinapudno na. Day takot nga rod Uncle. Kanayon ko nga ibagakan ko na. Awan latta. Ay, nalabas mo ti asawam turyaw. Nalabas ti panagimimon na. Unay kan kumare. Apay, masigurado nga adasaan anasaya at nga aramidan nila kay mo. Ay na, wen kumare, masigurado nga da babae na. Babae, kayat mo asawan. Aduda. Ay katuan, amok, saan lang amay sa wenno do ti babae ni Turyong. Unay kan kumare. Saan kumamot akasta Amok anasingpot nila kay mo. Di na maaramid day taatap mo kan kuana. Ay namare, amok ti asawak manipod dapan aging gat ulo. Iso nga amok nga agbababae day jay. Aniya? Ay na kumare. Tapno saan nga ron nga agsapul ti asawam iti daduma babae. Surusurum kumamot nga agdalos iti bagim. Agpapintas ka. Iti kasta, confident ka. Asaan na ka nga isukat nila kay mo. Mare, Pudno ti ibagbagak kumare. Agdigos ka, kan agpabanglo ka. apay, iso ka ding agbababae ka, gaputa makitam adyakon maasikaso ti bagik, kasta ka di Turyong. Anya mat day ta nga ibagbagamon bakit? Ay na Turyong, dayta pa nagrup-rupam, amukon, mariknak nga da babaim ka. Ay una yan. Pangasiman bakit? No awan ti bagam, panawan nak ditoy. Ang mga non niya peti maaramid kukan ka. Anya, dayta ti paglaingam, ngamin, guilty ka, iso apud no at talaga ti atap ko, at da babaeng. Inton kuan pinaypaisok lang rod. Anya, Agbabayak man langay. Total, isumot ti kanayon nga ibagam. Di iso ti aramidag.
mutin ti asawam pare. No siyak ti sika, amangan no anyan ti naramid ko. Nang rona no kasya na bambanuga, sakit isot isabsaba na, ay makaraman na. O nga rod, agtep-tepelak lang. Gapo tadyak kayat nga aga pa kami pare. Sa bagay mo't kidiya pare, ngam nasken nga ikam ko matipagnakman na. Iti kasta, may kat na ti kasya nga ugali na. Ay, Makan ano si ti kasta nga ugali ti asawa pare. No siya ka di oray di tana. ikak to, iti pagnakman na pare. Nasaya at nakasangpot ka na kay. Apag iso, nakaluto akon. Mangantayon. Ay, ikaw, mangan kailatan. Nabsugak ngamin. Anya? Nabsugak pa'y bakit? Nakan kami ngamin, iji balay da boss. Kasangay ngamin ti anak na ita. Anya? Ti kunam kit de. Nabsog ka iti babae. Anya? Siguro, naragsak ka manan iti babae man niya. Anya ka din day tangay, bagbaga maya. Ay unay kamot tayo. Nabsugak kunak, tanangan kami jayan da boss. Ita kastati bagbagam. Inlut-lutuan ka iti naimas asidaan. Ngam saan ka gayam amangan. Ala, pumanaw kan. Mapan ka iti ayan ti babae. No isaw, panaw! Baglakit din. Nasaan kay pa nakaturog tata? Why, saan pa ay? Nukas to sa anak pa makaturog. Agdengdengega kay ti drama iti YouTube. Drama? Why, tayo man drama ni Dan March. Hanya laki din. Ay, maglaliw-liwa ka. Nasayat no kasta tata. Dituyak pa man la makiturog. Apay, nagapa kayo manan iti asawa maya. Ay, awan tata. Gapo tayong bagakla nabsugak. So, kunak ang mga dalatan iti anak may. Ngam nay. Kasta una yun, ti pungtot na. Anya, Ibagbaga na. Nga iso kano adyak mangan, gaputan nabsugak kano iti babae. Ay, anya laki din. ay, na yan na talaga. Nalabos na talaga ti asawam. Managipapan. Huwan nga ron tata. Jack amo no niya ti aramida ken ko na. Tapno may katikas day nga ugali na. Anya? Kasta ti inaramid mo kinilakay mo, kumare. Wen mare, nagluto ak ngamin iti pangrabyan mi. Sana ko naasaan amangan gaputan nabsog. Ay, nagungeta ka. Aniya? Iso nga amok anabsog iti babae. Unay kamutan, kumare. Saan ama aramid nila kay mo daytaken ka? Kunak manan. Ala no itultuloy mo pa'y dayta nga aramid mo. Amangan no pa'y paysuon na lang araw. Gapulang iti dayta pinapanaw mo iti balayaw. Anya kamutan? Kat nagturugan na nga raw. Ha? Diyak ka mo Nga masigurado. Napanday jay iti ayan ti babae na. Aniya? Anya? Saan ka naturog iji balayaw, baray? Saan pare? Nakiturog ak, iji balay da tata syukoy. Anya? Siguro, nagapa kayo manang gani bakamaw. Gusto ka. Gapo tadyak kayat ti mangan. Tanabsugak kunak. Ngam nay. Ibaga na mo tanabsugak kano iti babae. Anya? Ay, nalabas, may. Ay, na yun ti asawang baray. Nabsog ka iti babae. Anya nga ti kaya nasawan. Ay, salbag kita ta. Jakman amukin ko na pare. Ikam nga minan ti pagnakman na, pare. Ang mga nung nakarkaron tupay, taramidin na king ka. Ne, apay nga agong-ungot kayo manan, nanang. Kasano asa anak ang makapungtot? Aw-awagak ti amam. Ngam babae mat ti simungbat. Anya? Ay na! Talagang adda babae ni Turyong. Tiyawanan bain nga amam. Talagang sakit di amaputad. Bagi na, tapno sumardangan iti kinababayro na. Anya? The number you have dialed is either Aday ta. unattended or out of coverage area. Nangagba. Please try your call. Uwan nga agpaiso niya. Babae matinagsao. Pagawid ka lang, Turyong. Makitam talaga.
Laklakayan kan nga maalampay lang tag babae. Tinungpanak milatan. Anya ti kayat mo? Maragsakan na iti panagbababaeng. Anya ka din day tangay bagbagam. Nabambanuga ka naggapo iti trabaho. Kastakid din ti aramidam kanyak. Tapno amom, awagan kay di kalman. Ngam babae ti simungbat. Ah, Oh, di ka man agin diding awan amuna. Amangan numadurab ka. anya. Ala amin akaws mo. Agtalaw kan. Naa. Kunaklakit din no ipampamaysam ti oras mo iti trabaho. Ngam saan mo't gayam. Day talabukod mo apagragsakan ti amaw. Ay, Jack Amon no nya ti mapaspasamaken ka. Anay ko. Awanan Anay. ti adupay asao kunaknay. Ala amin akawas mo. Tagtalokan. Mapan ka iti ayan ti babaem no isaw. Tap no magnak ka. Abi nga inanang, pinapanaw yung mutlatan ni tatang. Bayam tapumanaw. Uray saan pa'y kit din nga agaw awid at yawanan bain. Aniya? Amam ababae ka muna. Aniya? Ala, ingkakit maturugan. Saan aday jay nga amam ti pampanunutab? Papairon to mo lang? Anya ka din day tangar aramidam iti asawa, Mare. Pagnakman na mare. Kasano ajak makapungtot. Awagak ti cellphone na. Ngam agasam, babae ti simungbat. Aniya? Kayat mo asawan. Pudno ti atap mo, nga da babae nila kay mo. Ay nako, adda mare. Aguray ka, awagak nila kay ko. Din ka ma? O sige man nga rod. Aha. The number you have dialed is either unattended or out of Aday ta, coverage area. nangag mo mare. Aniya? Ay na, si kansakit din ti madurab ko, kumare. Ah, Jak mo, no anya ti maibagakan ka, Mare. Ti kayat asawan day ta. Saan ang makontak nila kay mo? Out of coverage nga raw. ha? Diyos ko, paawidam nila kay mo. Uray padasan ta. Idapak tayo ti cellphone ko. Saka agtawag. Kastamot lang ti sumungbat. Anya ka matan. Anya? Pagat atapam laang ti tao nga awam matdakas nga aramiden na. Day, si kamod gaya masyang. Itaman pa nga may ka dito'y balay. Wintata, damagak la ko man no adda dito'y nila kay ko. Ha? Manungal daw nga minon asaan anagaw awid. Diyak mo no sa dino ti ayan na ita. Ay, basol mo mutlaang. No apay-apay manaw ti asawam. Day ta ugalim nga main. Day ta panagim imon mo wanay dumduma. Ha? Ikatim nga minon, day ta nga ugalim. Kanayon mo pagatapan ti asawam nga da babae na. Sakit pinapanaw mo. Anya nga ita, sapsapulam mo lang. Tata. Awan tinasayaat nga idan ti panagat-atap kung panagim-imon. Mawatam, asyang, awanan ni Toryong. Simuro ta ni ti babae na. Impay-paysunan ti kanayon mo nga ibagbaga. Ay saan tata? Sana punto da ita? Saan? Bueno papagayam, itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna, isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. At yaman kabay, itingkay panang tarabay. Anya laki din. Anya ko nam kumare. Mapan kayo ag-pitch into no may Domingo. Wan mare. Ay na, amom ka de. Excited ak amapan. Ha?
Manumutin atawan asa anak-anakapan ijay beach ko naman. Kat, sana bali tamapan kay nga raw into no may alawas. Asino nga iti kakadwam? Asino pa'y kumano saan adagiti katrabaho ak ijay karinderya? Nasaya at nukasta, mare. Ala ag-enjoy kayo. Anya mananday tay pupos mo iti Facebook, Helen. Kuhala kay. Ipos ko man ito'y picture ti kinan ko ang pansit kan spaghetti itay ijay ili. Anya? Masapol pa ay nga ipos mo. Katwan ipos ko. Iti kasta, makita dagiti daduma ako kumarek asaan amakabaal agumatang iti agkakaimas amakan. Ha? Wala kay, tapno umapal daman, tapno panunutin da. Anaimbag pa'y ni Helen, tamakapangpangan iti pansit kan spaghetti, kunada. Anya? Nay, payakas na tila nga mag-Facebook ba kahit? Kita agmanday to'y impose ni Helen iti Facebook na. Inaldaw nga da ipos na iti Facebook. Amin matan alamutan na kat ipos na. Kaslag bibisayn. Manya nga rugngay kaya na mga ipaus. Wala ngam inaldaw mutan. Kan amin akabarbaro akawos na. Masapol nga ipos na. Kasta ya. Anya nga road. Facebook na nga road. Awan na talaga ti baba inday jay ahilain. Ha? Di na ambog ti agbayin. Ay na! Kumare! Nakita ti impos ni Helen feeling iti Facebook na? Ha? Kadwa na, nakita ka. Ay, una yan. Kunametla no isula ang ti makabail agumatang ken mangan iti kasya makan. Uwan nga raw. Sapay sa bali ti kahit asauan dagiti caption na. Ay, talaga dadya Helen. Ay, pagpagaman. Sa nabali ta close kayo, mat. Bayam, adan to pagranaan may. Talaga abagbaga akman dayday babae. Una! Tapno sana kasjeter aramiden na. Nagparamaglauna iti Facebook. Kunamlan iso ti kabaknangan. Uwan nga raw, kumaray. Mapanda ka no ijay bitch into no may alawas ka. Sigurado, agkakanat tumanan ti post na. Nasaya at tanaranaan ka, kumaray. Apay kumare. Aday bagam. Ay namare, nakitak namin ti post mo iti Facebook mo. Ay unay kamutan. Apay? Anyat parikot yu iti post ko iti Facebook. Si kakit di mat, saan ang nasayaat nga amin akanam? Kat picturam, saan mo i-post? Kan amin mo tanakawos mo, i-post mo. Kasla amin mo na mapaspasamak iti inaldaw mo, kat updated iti Facebook mo. Ay naku mare, awan bibiyang ko no asino ti makakita iti ipopost ko. Kayat ko nga rod. Aniya? Adda nga rod kwartak nga igatang ko. Apay aya, anya kalakit din. Jak to pa'y pakibibiyangan dagiti ipopost yu iti Facebook yu. Pakibibiyangan daki din. Nay, apya kasta tila nga managawid bakay. Dagiti awanan bain akaaruba. Ha? Taapay. Man nakibiyang dalaunay. Ultimo post ko iti Facebook. Pakibiyangan da. Anya? Awan lat di da pakibibiyangan. Ay na bakit? Uray siya nga asawam, jak kaya tararamidang. Updated ka launa iti Facebook. Kurang langan kit ipos mo ti panag-CR mo. Ha? Kitway, sana ya. Ay na, sana nasaya at nga amin na kanang kit ipos mo. Naimbag kumamot ipos mo lang. Ang saan mo? Tadapay caption na nagsakit iti mata. May sakamat.
Dita ka man langan, nagpapadaan nyo iti kaaruba. Ay na, anya ka di maninda ito impos mo iti Facebook, Helen? Ah, salud-sudan pa'y laang kat naglawag lang aruden ajay kabarbaro akawas ko. Ay, unay kamutin. Aya, bakit? Apay aya, anya ti parikot mo. Nagpusak laang man. Unay na iti kastoy. Tapno ang mo man niya, ha? Siya nga asawam ti mababain ka nagiti tattaong. Gapo iti kasta nga aramidam. Anya? Ala, tapno mapnek ka. Ipos mo ti panagisbaw. Panagilom. Ken amin ang. Anya? Updated ka launa iti Facebook. Makauma nagiti ipopos mo. Nay, si kaamot gayam ti masabat ko, kumare. Adamot imot mo abag. Wan, mare. Itang aldaw ti ipapan mi jay beach. Ah, wan gayam man ya. No kayat mo, umay ka, kumare. Tapno makapasyar ka mo. Ha? Kwa? Saanan mare? Adda pa'y ngamin napatag papanak. Kan adupay, tinaskan nga aramidag, ije balay me. Kasta? Ay kaya't adakan ka. Ala, inak na rudan, kumare. O sige, mare, ingat. Anya, nasabat mo ni Mari Helen ang mapan ije beach? Wan, adamot imot na abag. Kasta? Ay na, sigurado nga aduman ng tiipos na dayjay no kwa. Naku namon, mare. Among matanday jay, updated launay iti Facebook. Makauma. Tunggal bumango na itibigat, rupa na ada gusti makita. Hish! Kasla inoras-oras nga ada post na. Wan nga raw, no syakot mabaina. Wala. Kunamla no iso, tibak ng iti social media. Gayam, ultimo, dagiti utang na iti tersena ni Nana Ising katina na baybayadan. Ha? Anyat kayat mo asawan? Ada utang na ijay. Ada! Utang na idi pailaeng. Ay na, natawin na anan. Aniya? Una yan ni kumaray. Kaslabak nang iti pisbaw. Di magaya makabaybayad iti utang na. Di awanan baen. Apaw, naganasaan. Apay manin aya. Anya manin tikit kita im di tapis baw. Kita day tao lakay. Oh my ka, Ah. kita day to impose ni Helen na panday jay beach. Kita man. Aday ta. Impose na ti picture na iti Facebook. Sana ko na nga only rich people can afford. Ungag paiso ah. Ay na. Ha, no siya lang takin anak kan kwa na ay pinagsasawa ka. Ay, unay mo dayta apos nan. Ay, Dagiti babak ng tupay, di dagi pos iti kastaw. Isuntulakit din, apadamat asang kasapol sang kasaan. ay. Marurudak, Bayamaw. Anya nga rugnyay. kaslabak ng iti Facebook. Ang dagiti utang na di namot mabaybayadan. Anya, utang! Katuan, sa bali ti utang na ijitirsi na da isang. Sa bali pa iti utang na ijay ayan da dumeng. Kun adda kanupay utang na ijay ayan da Carmela. Agasam man day ta. Ngam no agpost kunamlan no. Apord nga in na ibagbaga. Ha! Ay na, nasaya at nasabat ka si kang asawa ni Helen akabaknangan. Ha? Ay na, pang-asim man, bagbagam ti asawam. Ha? Kita ang dagiti post na iti Facebook. Only rich people can afford. Anya nga dayta. Grabe mo ten, dayta nga ibagbaganang. Ay, kwa, pasensya kay ko man ha. Bagbagak na dyan, apa man ang makasangpay.
Awan pa'y mga may. Ay, nasayado kasta. Sana nasayahan kami tiraramidan ng agpos. Sakat nagmamadyete na ikap-caption. Kunamlan baknang? Ay na, sakbay nga agpamarang abaknang iti social media. Bayadan na pa'y kumadag iti utang na. Sana kasta? Ay, marurudak George. Kita manday tang aramid mo, Helen. Anya man ang tiparikot mo, alaklakayan. Saan lang amay sa wanuduwa ti masasarking ka? Gapo ka dagiti ipupos mo iti Facebook. Ha? No apay mga mina, mabalin mo mga ipos lang ti picture mo. Asaanin na nas ka nakapsyon iti nagmamaday. Apay ibak nang kaya. Anya? No di mo mo ti agbain ka dagiti tattao. Siyak nga asawam, ibainan nak kumamay. Agasam dagita ipupos mo ngay. Only rich people can afford. Apay, anya ka? Ba nang kaya? Kuwala ka eh. Ibagbagada pa ay dagiti utang mau iti nagduduma tersina. Ngagbayad din. Singirindakan. Gapo iti kinaparamag mau. Nga uray awam mo makukwartam. Salbag ka. Apay akas na ti panagsinay mo. Itaman pa'y. Awanan lakay. Agsara ka nun ti karinderya ang pagpapayak kay Jay Ili. Anyamot tan ti kastoy. Kita niya nga rod ngay. Sapay awan ti amok asabali apagubra. Anya nga awan. Kit umay kay jibangkag Adaw, ti maobra iyay. Ay saan? Diyak kayat ti mabilag iti ini. Anya? Di ka na ginaarte. Di mo paturayan dahi tak kinaman nagbibisin mo. No awanan ti isaang mo. Ay na! Si kamad gamti masabat ko, kumari. Anyan? Kas kala nakakita iti alalya iti kasta alangam. Ketwen, Ay na, kunaklaki din no alalya ti masabat ko. Oh, imalal dawan. Unay kan. Nakaskas daw. Itamampay, akapitpitak ka. Hay, naggapuak man ijay ayan dapidring. Nakisag ka Os! Nakakaskas daw. Isumot lagayam amanong aldang awan nakitak a post mo iti Facebook. Gayam, busy ka, anapan nakisag ka. Anya? Pinicturean ko maati bagim ngagsagsag ka, ta post mo? Si kamot kumari. Updated ka mat iti social media, sana ya. Iso anas kan nga ituloy mo. Tirigat kan nam ay, agpost ka lata. Saan lang adag iti paimas iti biyag ti ipopost mo? Anya? Ay na, nagsilang mata na itangisit mo. Unay kan kumari. Naguyaw kan. Saan ka nga uyawan? Ibagbagak laang tipod no. Si kamot. Wan, ngimisitak. Gaputa inaldaw meten nga daak ijay talon ang makisagsak ka. Kasta, isumalagayam nga awanan tinatagari iti Facebook. Ha? Kat, nagpicture-picture ka kumamot na ijay talon. Mailiwan kan ka dagay ti tattao. Si kamot kumari. Insultuan na kumanin. Ay nakumare, pudno ti ibagbagak. Apay, masapul aya dagay ti laang paimas iti biyag ti ipus mo. Ipus mo matlaang ti panagregregat mo. Kwa kumare, pasensya ka na. Amok anagado kayo ang maas-asar kanya. Gapo iti panagpupos ko iti saan anasayaat. Awan dayjay kumare. Tinapatag, mapan mo kumabayadan dagiti utang mo iti nagduduma a tersena. Tapno hape. Ti tao na paramag saan amaaw-awanan. Ay na, nakabut-butang matan na talangam.
Sika magaya Melain. Ni nanamot. Kasladinak na ilasin. Ay, san talaga. Kunaklakit din no alalya. Sapay aldaw pay laang. Kapitpita kaklaang nana. Kastanti magayo. Ay na. Isumot lagayam nga awanon ti makitak apos mo iti pisbaw. Gayam, kanayon kan nga dayjay talaw na makisagsag ka. Nana, awan nga minan trabaho ijay ili. Kastaya, ay kat ura ijay talon agpicture ka, taipos ma. Ni nana mo, tusto ma, tibagbagak. Apay, babain ka, gapoy ta arabin ma. Ay agpicture ka ijay talon. Samo ibagamanan nga, only rich people can afford. No. Tapno ang mamhilain anya. Awan tinasaya at ama ipaay ti kinaparamag. Tandaan nam dayta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayaw di Danmarks YouTube channel. Ang yaman kabay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, wag gayam. Inton umay asabado ti aldaw ti panagdadalos iti kalsada, bakit? Unag pa'y siyaw lakay. Sino nga iti mapan kadata? Ay, si Kaa. Ang no, mayat to na ito si Kikaon, Shacktown. Noon lakay. Nakababain mait no awan ti mapan kadata. Amangan no adda may ibaga dagiti kapurukan. Ay, wine. Sapay naglalaing na agri-rin mo kwa. Noon nga raw. Di dala maawatan ti bakit kan lakay. Ay, naapaw. Adda kayo pa ilang dito isang wanan ti balayaw, kagawan. Ha? Nagmayat pa ilang, di pa nagkapkapi yamay. Kawan! Kung naman no itangal daw ti pa nagdalos tayo iti kalsada, kagawan. Kawan pun siyaw. Itangal daw. Umuna kay latan iji pagrugyan tayo pagdalusan. Sumarunuak taw, kalpasan ti panagkapik. Sige nga raw, kagawan. Sumaruno kayaw. Wan pun siyaw. Di kay madanagan. Umayak nga umay. Anya? Nalabsam ni kagawad nga agkap-kape pay laang ije balayda? Waing, kuna laki din no iso ti mangidaulo kada tayaw. Sa magayam. Adda pa ilang ijay mo, nagmati di 4 na tiyaw. Nagmati igupan na iti kapay. Una yan ni kagawad. Baring ano po nung umainton maramdaman? Patsya mo dayjay. Mamati aktulangan no addan asim pert. Ngam no kastalaang asao-sao. Ultimo. Huwag nga raw. Nuapay makas yan ni kagawad. Tunggal adda activity tayo dito'y purok tayaw. Imbis nga iso kumati mangidaulo. Sa amay. Kagawad nga raw di dunya. Sikam. Day. Apa yan? Anyat orasan ngamawan pay lang ni kagawad nita. Huwag nga raw nana. Naku nana itay asumaranaw. Ngamawamutay. Hay, awan. Agdalos tayo latan Saan tayon anam namaan nga umay dayjay. Amangan no saan pa'y analpas ti panagkape na. Ay, nauna yan. Kanayon, met. Tunggal adda matrabaho dito'y purok tayo. Iso ti numero 1 nga awan. Ngarod Anyangay ngarod kat kagawad. Baybay tayon Ay, sana mabalin San aga po ta kagawad kat kas giant teraramiden na. Pagsasawak dayjay kung aktuma. Uray pa'y kagawad, uno presidente. Pagsasawak nagsasadot damat ngamin.
kitain nyo. Nalpasan ti pa nagdadalos. Ngem, awan pa ni kagawad asin mangpet. Ay, wan nga rod. No anya ay ati nakakumikuman namanen. Ay, masabat ko laday jay. Baybay amon bakla. Sana bale, nalpas mutin ti panagdalos tayo. Well, nga may di na ba alawas? Iso, tinagko na nga iso ti mangida ulo kada tayo. Ngem iso ti awan. Ay nabay amon. Ang mga nuagsin nung bat kayo pa'y gapulaang iti saan na ayo umay. Ya, saan nga may ni kagawad ni tapakay? Saan nga road lakay? Urayan milakit dain. Ngam saan mat nga imay. Ay, ada siguro nakpanan na Awan! Tanalabsan ni Punsyo itay bigat ang nagmayat kanaw ti panagkapi na isangwanan ti balayda. Kan imbaga na kanaw asumarunaw. Ngamawan mag. Na, ibaga na nga iso ti mangida ulaw ang isumat ti awan. Wan nga raw lakay. Ay na, nukas jay na kanayawn. Saan kun ngay butos intun umay apa nagpipilay. Ay, uray siya. Anayamot kas dya kagawan. Agsadot-sadot. Ang amdo na pagsayaatan ti barangay. Ay na, sana mabaling nga awan. Nasaya at nasabat kayo kagawad. Ha? Agur-uray kami nga umay kayo idi nagdalos kami ijay kalsada. Ngam saan kayo mat ngay may? Ay na, pasensya kay kuman ha. Imbaga ni Punsyo asumaruno ngumjak meten nakaumay. Ha? Idinalpasak ang nagkape. Nay, naiturog kumeten. Anya? Makapatuglap met gayam jay kape akinapek. Isu asaan ako na nakaumay. Sana bale, umayak to intun sumarunong agdalos tayaw. Promise! Anya? Isalbag ang kagawad. Nay, tapayan nakasta ti bagbagam doon Mabuisitak nga rod. Agasam, kunananay. Isu kanu asaan anak ko umay idinagdalos tayo, gapo ta nakatuglap kanu kalpasan ti panagkape na. Anya? Kasta timbaga naking ka? Katuan, nasabat ko itay ijay kalsada. Ay, makadadaol iti aldaw. Ay, nyamot din ni kagawat. Samot nga no tiras rason na tiyaw. Un nga rod, nga mala para makita intun umay apa nagbubutos, nupilyen pay laeng dagiti tattao ngay butos. No siya ka makaibubutos mo. Ibagak to may ta makaturturuak intong pa nagbubutos. Una, tapno maamiris na dayjay ngay bagana. Anya, kasta timbagan ni kagawad kin ni Duna. Weng kanaw nana, nakaturog kanaw, kalpasan ti pa nagkapi na. Iso asaanin na nakaumay ginagdalosan tayo. Ay una yun dayjay akagawad. Anya matang di kas jay apa nagras-rason na. Weng nga raw. Paslamot din ubing ni Duna kasarsarita na. Takas jay timbaga na. Irwam na ati kas jay nga ugali na. Kita no dapay mayat amang ibutos ken kuana. Inton umay apa nagpipilay. Ay, no siyak nana. Talaga saan ko nga ibutos ni kagawad nita. Saan mo anasaya? Ati ugali na. Ti awanan pa'y nakagawad. Iso asaan nga imay, gapo, ta makatugtoglap, una yan. Wan, day tatimbaga na kanyak idinaminsan anasabat ko. Awan sir, bina akagawan. Wan nga rod, kunaklakit din no nasaya at ti ugali na. Saan mo? Sana bali umadanin ti panagpipili. Oray siya, jak kayatin nga ibutos ni kagawad nita. Nagsadot, kantila iras-rason na no kwa. Ay, masabat kung tulang dayjay. Talaga ang makangagkanyak.
Gayam manin maangay a clean up drive inton umay alawas. Wen ka no nga rod, ngamjak makaumay. Adda na patag apagnak ijay nga aldaw. Kasta ya, uray siya. Sana mamapan. Bareng no makapanda na isingken bakla, tapno addamot kadwada nga agdalos. Mapangkanukin ni kagawan. Nasaya at no kasta. Mapan tamo na nga umadanin ti panagpipili. Ha? Pakitang gilas manin Kaway, uray asino ma, politician Aramidin da amin nakabailan da. Nang rona ka umadanin ti eleksyon. Ay na, oray pa'y gagat na amin agagat. Apay, ibutos ko pa'y aya. Sanan. Ay, uray siya. Saan ko talaga nga ibutos? Uray agan anaw, pulos mo. Nay, da kayo magayam kagawad. Da kayo mat dito isang wanan ti balay may ngagpidpidot iti basura. Ha, wow, nana. Makitak nga men, kat ano ti agkaiwara a basura. Isuan nagalak mo tan iti sako. Sako, ti agpidot. Ay na, itaman pa'y aramidam day ta kagawad. Gapo ka day ta umadanin ti panagpipilay. Ha, saan mat, nana? Sigod mo't nga aramidak daytoy sana ya. Anya sigod nga bagbagamot kagawad. Ay na, uray agan kay ta. Sanda ka akayat ngay butos. Mawatam. Ha, ay ni nanamat. Agpidpido taklang ngarudan iti basura dito sangwanan ti balayaw. Ngam kasta pay lang ti bagayaw. Iday sa nakastatar aramidam. No panagdadalaws. Ibagam asaan ka nakaumay, gaputa nakatuglap ka. Sa ita, ultimo mutan dito'y arubayan may. O may kakit day, nagpidot iti basura. Kanya lakit day. Ay na, naging sisingpit man ni kagawan. Kaputa umadaning ti panagbubutaos. Wan nga roda. Saan namot asigod nga aramidin ti kasjay? Ura agad anaw. Diyak kaya nga ibutaos. Ay uray siya. Diyak kayatin nga ibutos ni Nita. Sa laagin gagagat ita. Nga miray, sadot namin nasagaw. Ay unayan da diya kagawad. Ay, uray pa'y umay diti unag ti balay nga agdalaos. Diyak latay butaos. Napan ni kagawad nita ijay sangwanan ti balayo kunang bakla. Wen, imay nga da imot na asako. Ang pidpidot iti basura. Itaman pa'y ngar aramidan na dayta. Agpakpakitang gilas Ta umadanin ti panagpipili. Ay na, uray agan diyak kayatin nga ibutos. Nagalas ti ugali na. At dayamot kagawad asaan makatrabaho, gapulaang ta nakatuglap. Naimbag ta saan nga imay dito'y balay. Ay, urayam ang mga nuumay inton bigan. Ni, da kayo gayam kagawad. At damat bunang kansako nga imot nyo. Wando na. Umayak ko magtabas dito'y sangwanan ti balayaw. Nasamak ngamin ka. Anya? Uray sa andak at tulungan. Kabailakmat nga ramidan kat. Ay nakagawad, agbambanog ka laang. Bayamon nga uray na samak. Ha? Italaang akasta kayo, gaputa umadanin ti eleksyon. Agin gagagat kay manan ako na. Nagsakit matanday ta pa nagsasaum daw na. Saan kumamot akasta Anya? Apay, namnamaan nyo kadipay laang abutusan da kayo dagiti tattao? Idinto takasta ti ugali yo? Ha? Uray umunag kayo dito'y balay mi. Kirkiran nyo amin amabalin a kirkiran. Saan kayo nga ibutos? Aniya? Wan punsyaw. Dalusak kumaday to'y sango ti balay yukat. Amok ngamin amakumikom kayo. Isuasaan nyo amasango adalusan.
Pau! Nagana sa inyo. Anya laki day. Naimbag man, saan kayo nga agtuglat? Ha? Araramidin nyo lang dayta. Tati kaya iyaw, kaibotos da kayo manay, dagiti bumarangay. Ngam nagbigdot kayaw, oh. Aniya? No ti pa nagkunayaw, kat maala da kami iti pakasta-kastayaw. Ay nagbigdot kayaw, kagawad. Sakay mo na singpo, ita pa nagbubuotos, oh. Intong malpas iti eleksyon, agtugtuglop kayo manay. Ay ure awam Aniya? wine, oh. Awan serbileta kinagagayaw, tadala ang mitsimpo na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, anay tampaw dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna, isagsagot ka na kayaw, ti Danmarts YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.